Hai teman-teman, kali ini kita akan memperbaiki pipa dengan menggunakan truk angkut. Sebelumnya, kita akan mengambil pipa di gudang. Ini perjalanan menuju ke lokasi gudang dengan menggunakan truk. Wah, truknya sangat besar ya teman-teman. Kita sudah sampai di gudang. Wah, pipanya besar sekali. Sekarang kita tarik pipanya menggunakan truk ini ya.